¿Sabías que algunas langostas han sido registradas con más de un siglo de vida, lo que las convierte en uno de los crustáceos más longevos del planeta? A diferencia de muchos animales, las langostas nunca dejan de crecer. A medida que envejecen, se vuelven más grandes y fuertes. Para crecer, deben mudar su exoesqueleto, un proceso llamado ecdisis. Durante este tiempo, son muy vulnerables a los depredadores. Si quieres más videos como este, deja tu gran like y síguenos.